Ya oleh langonga yor fia mas fas kai dia ku. Ai fo inga ilu makar kalo e o mai ngi ka ya ngi vai ngore aso yo. Sfai do fa ko mo ka kalo e ngole fa la ve sa ku pu ni. Man wanui ya o mo vai dia bo ngo bo vai dia fa ilu nga ka u ma le ang ka bo ngi fa ilu ngo mo inga. E fa kai ya. E malo ngi sila mo le nang lango mal suswangi mai fo e longi ka fa ka wa nya deu ke au ka ulo ku ai yo vi nga fo ida ku me uma fai Dahil si Simeon naman na oy Simeon pa ilo alin na amay sa ya uyay logo. e ya de po fo se di lo yo ma ko ma ai nga ma fa nga we la ki se i gut ya da fa makala ya me uma ya fi mga umia ya ya lai di do ma ya se kali mau ya nga do mo ma fa do nga fa ko den ngi ya ke do a ko nga ke o se kai mi on ko vala au ku la ya la va nga ya kali fia fo ya si au va nga ya no fa nga va ku ya ni ma ko pe por se Lalu fanunga na abi. ole pe pale ole kota Ya wa laki. ya wala kin ma ko pe pal kota sa fa fo so ka i fo le si va nga ya kan mai se kai mi ma ko ka ngoli aku ini fengka mane fi ka ngat go ya ele fo sia ka mai fucking ngat go ngai dia pu a ora ni ngai fo ini aku yung fai fo yung fa sa inga ni kelo lo ole au va ya ale ra wa kali fia sia va nga me uma ora kang fai ai pa ai se yo kai me yang ko lo mai la yo May so man na ungat sa chipe. ya ini ya so ma fo ngame kau se còn bé bố sẽ đến phát cây đẹp của ai ai hội đi ngày đẹp của nếu bố ấy xí nhà lúc phải xí ông phanh ăn cá mà